қимағы бізді қо барып келе екен. Міне қазір қонақлар да келе башылар енді біздің. Құрылып жетерлер енді. Жетерлер. Келіп біне самауырны келіп жібересі бар. Қоя самауыр бізді келіп жіберек әлі біз. Қоя әлі қазір. Су. Әй, оллық. Дей, Құдайым, мұның бет әлі суы не оғы екен. Су керек бет. Міне су керек. Қоя әлі біздің. Келін қоя. Келінлері бізді шақырайық әлі. Ерікті ғұрып ғадаттар бойынша су елі көрсетірге жіберек әкелі. Ей дегізді, келінлер, ешлер шығыз әлі мұнда? Шишме, е, су елі көрсетірге. Шишме, судан темні шишме суынан. Ше ішер біз онлары. Міне қазір селек ентелеріңіз қойдар сіздің қызлар. Келінлер, ей дегізді әлі селектен оғып келігіз әлі Ешілер, келіңіз әлі, ешілер, жиылығыз әлі. Бұрынғы ұла бойынша еш келін өзі суға бара, мәлі қызым кентелеріңі. Су елі көрсетір үшін біздің еш қызлары біз бар. Еш жігіті біз, еш қысы біз. Келіңіз әлі қызлар? Ояз білін, Зәрине, қайырлы сағатте балалар. Су елін көрсетіп қайтығыз әлі матур етіріп опаларығызға, обиларығызға. Шишмелерге суларға, әйле ипке малып барам шишмелерге суларға. Шишмелерге су алғанда су шешретіп ойнарға. Ай жаным суларда су шешретіп ойнарға. Бақшаларға кіресің де гүллерге үрілесің. Бақшаларға кіресің де гүллерге үрілесің. Бір гүлге бір сина қорым, сина тұр көрінесің. Ой жаным суларда су шешретіп ойнарға. Тұқтағыз әлі ешілер, Сәлім абай, тұқталы. Әйдәгіз әлі кентелеріне қойықта су бұйын атшы бұйна балып. Еш келін,
Birinchi shirat senga. Ayda, motor etib shiraklarni suv bilan olig' hali. Qadrli bolalar, sizga menga chishma yo'lini ko'rsatgani uchun bek zo'r rahmat. Mening sizga belakigina bo'laklarim bor. Mana sizga. Mana sizga. Шушу ауылға келем болып түштем, шушу урамға. Нинди тәмне сулары. Шулай инде бізде өттіген шушу елаларны, міне шушу елалар дәвам етсін, жолға табада. Яшлар чишменің суын тәмін біліп өсірсіндер. Амин, амин, амин. Бақытты болсындар. Ауылыбыз біздің бик бұрынғы. Шушу урам біздің башлангыш. Ауылыбыздың башлангышы һәм шишмебез дә инде. Шушы ауылыбызның беренче килгән кешеләре авыз иткән шишмә суы. Бик борынгы. Шуңа күрә ауылыбызның һәр бер килене төшкәч тә су юлы күрсәтү безнең ауылыбызга хас. Мен 34 еллык шушы ауылда туып үстәм дә шушы ауыл егетенә кеүгә чыктым. Һәм шушы шишмәгә килеп, шушылай матур итеп бөтен яшьләр бергә җыелып килеп, сулар алып, уен күлкләр белән матур итеп кайткан идек. Ауылыбызның шишмәсен күптәннән инде бабайларыбыз төзекләндереп килгәннәр. Закир бабайда карап торган бу шишмәне һәм менә 2021 елда депутатыбыз Әнәс Әхәт улы Минахметов шушы шишмәбезне матур итеп төзекләндерде. Хәзер инде бу безнең яшьләр килү өчен бик матур шишмәгә әйләнде. Яш килингә су юлын күрсәтү йоласы Түбән Оратма авылында бүген дә сакланып калган. Һәм авылга килен булып төшкәннәргә әлеге сынау аша узарга кирәк. Килнебездә кайтып җитте. Эй, субханалла, шилекләре тулы шәйп алмаганда, бәхетләрегездә шулай тулы булсын инде балакаем. Сау сәламәт, имингә яшәгез. Хәзер менә самоварны ачабыз да, хәзер чәй кайнатабыз, Алла бирсә, шишмә суы белән тәмин итеп шәйләр эчәрбез бергә-бергә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тормышыгыз шишмәсе мудай саф булсын. Тигез кадәр матур гомерләр яшәгез.